G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve liꞈ hkawˇ k'a shaˍ le. Tcuhˉ kuiˬ leh ngaˬ yonˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ le. Ngaˬ yonˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ haˍ tuˬ g'a hpfuhˇ maˇ caˇ. Ngaˬ htaꞈ tcuh gaˇ law k'oˆ piˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha gaˬ la leh, dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ teꞈ miˇ hk'aw mehˍ k'ai peuˬ law. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gaˬ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi hk'a shuˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ mehˍ. Ngaˬ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ te co-e haꞈ shaˍ laˇ mehˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ te co-e gaˬ la chehˇ mehˍ. Chi teˇ pawˆ k'o le, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn yaw maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui na paˍ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na na g'a hpehꞈ tuˬ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ le. Oˇ hpaˍ shehˍ chi shehˍ hpaˇ A pa G'uiˬsha-oˬ, A pa G'uiˬsha yaˇ miˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaˇ miˇ yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ htawˇ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ na g'a ve hk'e, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ na g'a hpehꞈ tuˬ, A pa-oˬ, laꞈ sheh chi leh yawˇ hui htaꞈ htawˇ haꞈ k'aˉ piˇ a sheˍ, ga piˇ a sheˍ. Oˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaꞈ kaꞈ lawˬ g'a kuiˬ maˇ cawˬ, teˇ kaꞈ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ, yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh, yaˇ miˇ kuˬ hawˬ leh ga laˇ k'oˆ htaˇ, yaˇ miˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te leh hk'awꞈ laˇ ve, ga laˇ chehˇ ve, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, A pa ve laꞈ sheh hk'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, laꞈ sheh che leh haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. A menˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nyi nehˉ chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon chehˇ kuiˬ le, veuꞈ tuˬ caˇ tuˬ G'uiˬsha pon kanˉ te tuˬ hpu suh loˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha kaꞈ na g'a ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hpu suh ca tuˬ yehˬ k'o hpaw a ve maˇ jaˇ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ neˇ haiˬ kaꞈ, G'uiˬsha aˬ ma te k'o aˬ ma yawˇ kaꞈ nyi a leh g'aꞈ te ve le. K'o neˇ haiˬ ve a loˍ le, hpu suh ca tuˬ ve yehˬ k'o hpaw a ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. K'o yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn ngaˇ law ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve kanˉ hk'a te a paˍ lehˬ, neˇ haiˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Na taˍ sheˍ. Teˇ, yaˇ fiˍ hpfuhˇ yaˇ maˆ suhˍ te tawˆ paˍ. Nyiˇ, yaˇ fiˍ hpfuhˇ yaˇ maˆ suhˍ taˇ kaˍ te paˍ le, hawˇ ve hawˇ ve. Shehˆ, co dawˆ paˍ. Awˇ, shu mawˇ hk'awˇ ve. Ngaˇ, awˬ to hawˇ caˇ ve. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ hawˇ ve, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ hawˇ ve, chi teˇ g'uiˬ caˇ g'a ve lehˬ, nyi nehˉ k'o maˇ suhˍ le. Hpu taˇ taˇ G'uiˬsha pon kanˉ te a dawˇ ve le caˇ g'a ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ce mehˍ le. G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ a ve cehˇ yoˬ ce. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ nawˬ hui uˉ suhˍ gaˬ la htaˇ jaw k'ai le. Taˇ te, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ lawˬ le. K'o nyiˇ taw teˇ taw k'o neˇ haiˬ va htaw ve yoˬ a ve ceh. Oˇ ve k'o, shuˉ dawˬ paˍ, biˇ yaˇ tzuhˬ dawˬ paˍ le. Hk'e te sheˍ leh yaˇ maˆ yaˇ fiˍ hpfuhˇ naˉ ne le, yaˇ fiˍ chi teˇ g'uiˬ dawˬ paˍ chi ve neˇ haiˬ va htaw ve yoˬ a ve ceh mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw neˇ haiˬ va htaw ve yoˬ a ve htaꞈ pa taw nyi nehˉ yoˬ a ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ ve maˇ heˆ k'o, ca tawˆ cheˆ maˇ g'a le. Neˇ haiˬ ve va chaw yaˇ ca tawˆ cheˆ maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ htaˇ, yawˇ tawˆ baˬ laˇ htaˇ tawˆ cheˆ g'a ve le. Oˇ ve lehˬ nawˬ ve awˬ to nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ htaˇ mehˍ le. Yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˆ baˬ laˇ g'a ve le. Awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ ngaˬ htaꞈ awˬ tcuhˉ cehˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve htaꞈ caˇ daꞈ leh ngaˬ ve awˬ to shaˉ hkiˉ a tcuhˉ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. peuˬ aˉ htaˇ mawˬ jaˇ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ pa hk'a chehˇ na leh le, ngaˬ nyi ma ngaˬ geh awˬ hto laˬ ve, ngaˬ pa na jaˇ k'oˆ leh naˆ chi yaw taˆ ve k'oˆ leh le, hto laˬ ve ngaˬ kaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e, k'awꞈ k'oꞈ e leh ngaˬ pa geh awˬ k'awꞈ k'oꞈ e htaˇ, ngaˬ k'oꞈ e leh yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e awˬ lawn le, naˆ chi yaw maˇ zuhꞈ awˬ lawn le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ k'oꞈ e leh teˇ nyi haiˉ cehˇ sheˍ le, shiˉ tawˆ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ gaˬ leh suhˍ tawˆ ve le, aˉ k'aꞈ zaˍ ve teˇ yanˇ htaˇ suhˍ cehˇ tawˆ ve. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tawˆ ve, tawˇ pa haˉ k'o 30 naˍ hti oˇ hk'e maw a lawn teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ ve, a lo lo mvuhˇ hk'a hteˇ tawˆ ve, shiˉ tawˆ ngaˇ nyi taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ tawˆ ve, tawˆ jaˇ ve mehˍ le. Mawˉ piˇ a ve oˇ ve aˉ k'aꞈ zuhꞈ keu tuˬ oˇ ve aˬ laˬ aˬ laˬ biˇ tawˆ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ ve le, suhˍ teˇ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh mawˉ piˇ a laˇ ve naˆ tsuhˇ oˇ ve tawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ jehˇ mawˬ leh ngaˬ kaꞈ suhˍ ve naˆ tsuhˇ oˇ ve te pehˇ piˇ a htaˇ, a tcuhˇ hkeh la ve le. Tawˇ pa haˉ k'oˆ law k'o 10 pawˆ tawˆ ve htaꞈ ngaˇ hkawꞈ pawˆ oˇ hk'e k'awꞈ tawˆ ve naˉ ne le. Shiˉ tawˆ ngaˇ nyi kaꞈ tawˆ, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ tawˆ, hkawꞈ nyi kaꞈ taˇ vaˇ taˇ vaˇ tawˆ sheˍ le. Hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ la ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma suhˍ hk'aw lo ngaˬ pa htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve le. Suhˍ awˬ lawn chi ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ sheh nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve oˇ ve awˬ lawn le ngaˬ pa ve bon yehˬ hk'aw kaꞈ ca k'oˆ maˍ piˇ k'oˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ laˬ ve mehˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh k'o ngaˬ pa htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Nyi ma suhˍ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ nyi ma suhˍ hk'aw lo G'uiˬsha geh awˬ ka tiꞈ k'awꞈ teh daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yonˍ a ve G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ awˬ pa ve suhˍ tawˆ ve a naˍ chi ve yaˇ miˇ maˇ mawˬ gaˇ-oˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ. Nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ kaꞈ yaˇ miˇ te tuˬ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ ve le le, sawˉ naꞈ shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ suhˍ oˇ ve teˇ jaˆ maˇ mawˬ k'o lehˬ, yaˇ miˇ ca yaw maˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ka tiꞈ teh ve yoˬ k'oˆ leh, hk'e te yaw ve mehˍ le. Kaˆ laꞈ sheh awˬ kanˉ te chehˇ ve le, hk'e te yaw a kaꞈ yawˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ sheˍ le. Hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ tawˆ sheˍ naˉ, oˇ mehˆ maˇ mawˬ le, taˇ hkuiˇ kaꞈ tawˆ sheˍ ve htaꞈ pa taw, oˇ ca ngeuˍ bai ve yehˬ k'awꞈ k'aˉ lo aˉ paw pfuhˍ hkuiˉ peuˬ hk'e suh kaꞈ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ a loˍ lehˬ, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le naˉ ne le, a pa tcuh laˇ ve ca te tuˬ ve yoˬ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ a pa ve a loˍ htawˇ a tcuhˉ k'awꞈ yaw laˇ sheˍ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ ve awˬ to k'o G'uiˬsha teˇ g'aˇ yaꞈ naˆ tsuhˇ pehꞈ laˇ naˍ, oˇ hk'e dawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ ve le, aˉ paw pfuhˍ hkuiˉ peuˬ kaꞈ tawˇ te peu-eˬ maˇ yaw laˇ-oˬ mehˍ le, oˇ ve ca yaw piˇ k'oˆ peuˬ hk'a nawˉ kaꞈ, hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawꞈ nyi taˇ hkuiˇ 11 naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ gaˬ leh le, suhˍ maˇ tawˆ-oˬ le. Shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ gaˬ leh teˇ jaˆ maˇ tawˆ ve yoˬ. Nyi nehˉ yaw ve G'uiˬsha chi ve, yawˇ tcuh ve htaꞈ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ka tiꞈ te leh, te tuˬ k'oˆ leh dawˇ cheˆ leh te lo k'o, chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve chi ve hk'a peu-eˬ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw gu laˇ g'a ve, te mehˉ laˇ g'a ve law mehˍ le. Hk'e ceh ceh ve G'uiˬsha law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ G'uiˬsha chi ve htaꞈ kaꞈ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ shiˉ nyi cawˇ ngaˬ pa bon lawˬ k'awꞈ yaꞈ sheh nawˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve ca yaw maˍ piˇ ve naˉ, yaw maˍ piˇ a leh, bon lawˬ hpehˇ leh yaˇ miˇ ehˉ 15 hk'awꞈ oˇ paˇ awˬ k'ai leh yawˇ ve a shaꞈ, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve ngaˬ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. A viˉ ma-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ yaw ve tawˇ hkawˇ yawˇ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve kaꞈ mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ ve mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ hk'aw lo aˬ ma hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ le. Ngaˬ pa geh teˇ hkui teˇ geh k'oꞈ e pa taw, ngaˬ pa kaꞈ naˬ ve pa taw yawˇ geh kaꞈ maˇ k'awꞈ gaˬ. Hk'e te leh shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ ngaˬ pa suhˍ maˇ tawˆ leh caˇ tuˬ k'awꞈ lawˬ caˇ ve le, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ shiˍ te leh, hk'e te leh chehˇ leh k'awꞈ daꞈ la leh ngaˬ kaꞈ ngaˬ chehˇ kuiˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Ngaˬ aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la peuˬ hk'a nawˉ a laˬ teˇ shiˉ hk'e gaˬ la htaˇ, teˇ pawˆ ngaˬ nyi ma htaw la shaꞈ k'awꞈ hto la ve yoˬ. Ngaˬ pa k'awꞈ naˬ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yaw taˆ ve k'oˆ ve le. K'o yaꞈ hk'aˇ oˇ suhˍ tawˆ ve a naˍ tawˇ maˇ heˆ-oˬ, maˇ heˆ-oˬ naˉ ne le. G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ yaꞈ a naˍ chi ve awˬ na-e k'o na cheˆ ve law mehˍ le, maˇ k'awꞈ naˬ-o ve. Yawˇ a naˍ teˇ yaꞈ k'awꞈ naˬ leh naˆ tsuhˇ yaw taˆ ve chi hk'e chi hk'e k'ai k'oˆ leh, ha k'aˉ jaˇ la ve ngaˬ ve awˬ to le. Hk'e te leh oˇ teˇ haˉ ngaˬ teˇ g'aˇ chehˇ pa taw, mawꞈ k'aw k'o yaꞈ sheh liꞈ hkawˇ hk'a chehˇ k'a ve mehˍ le. Nyi ma hk'aw k'o a ma teˇ ngaˬ pa meh hk'e ceh ceh awˬ bon maˇ daꞈ ve leh naˍ, hk'e k'oˆ leh nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ dawˇ leh liꞈ hk'aw k'o g'aˇ hteꞈ k'a chehˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nyi nehˉ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ chi, G'uiˬsha awˬ nu hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ maˇ hkanˍ tcuh k'oˆ a le k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ nyi nehˉ chaw yaˇ chi hk'e ceh hkanˍ tcuh laˇ kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ yaꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve law mehˍ le. Ngaˬ pa ve awˬ lawn k'o, a tcuhˉ k'oˆ gaˇ ve le, yawˇ ve awˬ to k'o suhˆ geu, suhˆ geu naˆ tsuhˇ saˍ laˍ mehˍ le. Yawˇ ve a naˍ k'o, gu laˬ ve a naˍ te uiˍ k'o heh a mehˍ le. A ma a ma a naˍ naˍ ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ le. Gu piˇ ve hk'e yawˇ naˆ tsuhˇ gu ve awˬ yaꞈ chi ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ k'o awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ yuˬ mawˬ le. Piˇ k'o heuˆ a, maˇ piˇ kaꞈ maˇ heuˆ le. Tcuhˉ hpehꞈ sha paˍ k'o yawˇ hui aꞈ piˇ ve naˉ neˬ le. Maˇ taˆ meuˉ le. Awˬ tehˬ to suhˆ geu naˆ tsuhˇ gu ve awˬ taˆ meuˉ ve le. Hk'aˬ ma hk'aˬ ma na e k'o hk'aˬ ma hk'aˬ ma heuˆ ve le. Ngaˬ pa k'o oˇ hk'e maˇ te mawˬ. Naˆ tsuhˇ cai htaˇ e bon lawˬ, k'aw tawˇ htaˇ e bon lawˬ, chaw naˍ laˬ htaˇ e bon lawˬ. Hk'e te shiˍ k'o, ngaˬ ve awˬ to k'o chi htaˇ le ngaˬ hawˉ ve haˆ maˇ cawˬ htaˇ ngaˬ awˬ leh ma oˇ hk'e dawˇ ve le. Oˇ hk'e htaˇ k'o, ngaˬ ngaˬ pa ngaˬ e geh chehˇ sheˍ naˉ, ngaˬ ngaˬ pa geh ceh zuhꞈ ve mehˍ. Ngaˬ pa chi zuhꞈ maˆ maˇ daꞈ lawˇ kaꞈ tu leh bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'a kaˇ ve yawˇ tu a laˇ k'o ngaˬ nawˇ leh le. Hk'e ceh ceh a shaꞈ teꞈ laˬ kaꞈ a ma te hk'e ceh ceh awˬ bon maˇ daꞈ ve naˉ, ngaˬ pa htaꞈ hk'e ceh nyi ma suhˍ hk'aw k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ ve awˬ to k'o, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e nyi ma suhˍ htaꞈ g'a kaˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ ve awˬ hkawˇ, nawꞈ pa awˬ bon daꞈ jaˇ ve ceˇ. Nawꞈ pa hk'e ceh ceh awˬ bon daꞈ ve, chi hk'e ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hu g'a ve, hpu teˇ htoˇ peu peu pfuhˇ leh ca vuiˬ toˇ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve, chi hk'e ve tawˇ yaw laˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ pa htaꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon maˇ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ gawˇ leh hpehꞈ ve, k'awꞈ dawˇ a nyi leh k'awꞈ ha k'aˉ a nyi a, hk'e ceh ceh awˬ bon maˇ daꞈ ve k'oˆ leh k'awꞈ dawˇ a leh k'awꞈ ha k'aˉ nyi a teˇ maˇ laˬ-o ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ sha gawˇ leh ve, chi ve k'oˆ a laˇ k'o k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ laˬ-o le. Awˬ tehˬ tehˬ ve mehˍ le. K'awꞈ dawˇ haˍ leh k'awꞈ ha k'aˉ nyi a k'oˆ ve maˇ te g'aw mehˇ ve gawˇ leh hpehꞈ ve, G'uiˬsha chi yawˇ tcuh ve te k'o, awˬ hpfuhˇ hk'e ceh ceh teh ve law mehˍ le. Ngaˬ ve awˬ to k'o ngaˬ chehˇ kuiˬ bon yehˬ, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ ca hkanˍ maˍ piˇ ve, chaw yaˇ k'o a yiˇ te ve maˇ te ve naˍ maˇ suhˍ le. Laiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le yawˇ geh chi hk'e ve hpeuꞈ maˍ piˇ ve kaꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ a yiˇ te-a law le ngaˬ bon lawˬ a nyi k'o suhˍ ve le. Chaw yaˇ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ teh kaꞈ, maˇ teh le. A yiˇ maˇ uiˍ dawˇ ve le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ k'oˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ-a ve chi ve le nawˬ hui ve awˬ to htaꞈ G'uiˬsha aˬ ma laꞈ shawnˍ piˇ-a naˍ le, aˬ ma a laꞈ taˍ piˇ-a naˍ, oˇ ve awˉ lawˉ pui ca law mehˍ le. Oˇ ve ca peuˬ hk'a nawˉ k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ po chi lehˬ nawˬ taˇ hkiˇ-oˬ mehˍ le. Chi ve teˇ taw kaꞈ a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa oˇ hk'e hk'a chehˇ naˍ htaˇ oˇ hk'e htaˇ k'o chi ve internet awˬ hpfuhˇ hk'aˆ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to k'o a shu yawˇ yehˬ k'a chi loˍ oˇ loˍ te k'o internet hpu keu-a leh nyi tuˬ ve kaꞈ haˍ ve le ngaˬ hui ve awˬ pon k'o. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha chi ve ngaˬ pa hk'a chehˇ naˍ leh hk'e hpehꞈ htaˇ internet hpu ha pa teˇ hkuˇ hkuˇ le free hpu maˇ piˇ piˇ te leh kaꞈ, chi hk'e g'a ve mehˍ le. Oˇ teˇ nyiˇ pawˆ kaꞈ g'a meuˍ ve oˇ hk'e ve le. Hk'e te leh ngaˬ nyi ma k'o ngaˬ pa k'awꞈ naˍ jaˇ ve k'oˆ ve hto laˬ leh, chi ve internet hk'aw le ngaˬ kaꞈ oˇ message hk'aw hk'aw le oˇ ve bon lawˬ hkawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le. Ngaˬ nyi ma htaꞈ ngaˬ bon lawˬ hkawˇ ve htaꞈ keu piˇ leh nawˬ teˇ paˉ k'o ngaˬ pa ve naꞈ k'a peu htaꞈ teh taꞈ, teˇ paˉ k'o ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hpaw na nyi hk'e te leh ngaˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ, ngaˬ ve ma bon lawˬ feu laˇ ve k'oˆ piˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'e te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ gaˬ le aˉ hk'aw k'oꞈ-e leh, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve cuˇ yiˍ nawˬ hui htaꞈ a ciˉ pehˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ chi hk'e mawˇ naˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o tuꞈ jaˇ ve le. Nyi neˉ chaw yaˇ k'o G'uiˬsha haˉ maˇ kuˬ hk'awꞈ la peuˬ k'oˆ k'o le G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˍ la ve kaꞈ cawˬ la ve mehˍ le. Oˇ hk'e ve k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi neˉ chaw yaˇ chi suhˍ leh te yaꞈ ve maˇ suhˍ ve te yaꞈ ve kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma hk'e-o neˇ haiˬ suhˍ ve le. Neˇ haiˬ suhˍ ve htaꞈ pa taw neˇ haiˬ g'aˇ lehꞈ ve oˇ hk'e ve kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma. Hk'e-o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve G'uiˬsha teh-a ve le oˇ hk'e ve kaꞈ cawˬ law. Hk'a peu-eˬ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ le. G'uiˬsha geh yuˬ k'ai htaˇ hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hto laˇ g'a ve law mehˍ le. Nawˬ hui ve awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ kaˇ kaꞈ nyi ma taˇ e le. Nawˬ hui te g'a ve hk'e le ve, nawˬ hui juˇ g'a ve hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ tawˇ maˇ maˇ yawˇ daꞈ. Awˬ leh meuˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ-a ve teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ cawˬ ve law viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ ve ca mawˬ-a laˇ k'o lehˬ G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve lehˬ, sha ve le hk'e-o miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ hk'e ceh ceh maˇ hkiˉ maˇ dawˇ haˍ-oˬ le. Ngaˬ awˬ to G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ htaˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ po le a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon dawˇ nyi leh caˇ g'a caˇ-oˬ g'a veuˇ g'a caˇ-oˬ g'a veuˇ le, g'a caˇ-oˬ g'a tuꞈ hk'aˬ kuiˬ lo gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ nawˉ leh G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ leh, chi teˇ hkui tawˇ ngaˬ G'uiˬsha geh awˬ juˇ ve awˬ ceuˬ chi ve chi ve awˬ g'aˇ uiˍ laˇ-oˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ lawn chi ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ leh laˬ ve le. Oˇ hk'e kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ-e ceh le nyi ma hk'aw suh lawˬ lawˬ maˇ g'a hkanˍ le. G'uiˬsha hto piˇ-a k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw hkawˇ g'a kaˇ la k'o, gawˇ lehˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ nawˬ hui htawˇ chi hk'e le ve juˇ g'a piˇ sheˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ htawˇ bon naꞈ hkawˇ yaw leh laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha geh awˬ leh ve laꞈ shawnˍ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. A menˬ.